Ego, uno munsi itariki 9 z'ukwezi kwa kane twibuka igandagurwa rya Ernest Manirumva, aho yagandaguwe bunyamaswa. Mbega uyu munsi mwebwe ubabwiye iki kuri iryo gandagurwa, kuri ivyo bintu Abarundi batari bake bibuka mu Burundi? Ijambo ni rwanyu, perezida wa FNL Jacques Bigirimana. Iyo mumwita Ernest Mana yacu, kuko harageze igihe acika Imana yacu. Ntiyiswe Mana irumva, ahubwo yiswe Mana yacu. Ayo matariki rero yagandaguriye ko ntayo nzi. Jewe mbaza itariki incungu y'u Burundi Rudovo rwa Gasore yagandaguriwe, ko iyo ndayizi, ko ndazi ikimaze. Umbaze itariki nyene icubahiro perezida Melchior Ndadaye yagandaguriwe bunyamaswa, yaje gutorwa n'abanyagihugu, yagandaguriwe, ko iyo ndayizi. Umbaze n'itariki indege yari ireruye perezida Ntaryamira yarasiwe ko hejuru y'ikibuga c'indege c'i Kanombe, iyo ndayizi. Nayo abo ba Mana yacu ntavyo nzi, kandi sinkeneye kubimenya.